We are learning to give and follow instructions in te reo Māori. Kia ora BJ. Kia ora Sally. Tangohia te pene karakara. Hoatu te pene karakara ki a Hilton. Hilton, whakahokia te pene karakara ki te ipu. Ko koe te kaikōrero, BJ. Kia ora Hilton. Kia ora BJ. Hilton, ko tangohia te ruri. Hilton, hoatu te ruri ki a Ariana. Ariana, whakahokia te ruri ki te ipu. Hilton, ko koe te kaikōrero. Kia ora Ariana. Kia ora Hilton. Tangohia te pukapuka. Ariana, hoatu te pukapuka ki a VJ. VJ, whakahokia te pukapuka ki a Ipu. Manawa te kai, koe te kai, koe te kai korero. Kia ora Sally. Kia ora Manawa. Tangohia te ruri. Hoatu te ruri ki a Ariana. Ariana, whakahokia te ruri ki te ipu. Ko koe te kaikorero, Ariana. Kia ora Sally. Kia ora, kia ora Ariana. Tangohia te pukapuka. Hoatu te pukapuka ki a Hilton. Hilton, whakahokia te pukapuka ki a ki te ipu. Ko Motu. Ko Motu.